Pamiarsa, rauh mangkin panglimbak bisnis kuliner sayan nincap. Kawéntenan média sosial pinaka kauripan anyar ring makasami angga, taler pinaka panglimbak pikedeh warganet majeng kuliner online. Ring era globalisasi sakadi mangkin, para krama sampun ngiringang indik panglimbakan teknologi informasi. Ring widang kuliner, krama banget dangan malarapan antuk aplikasi gadget, anggén matumbasan ajengan. Silih tunggil kuliner online, Kadek Suparta, sané ngawigunayang akun FB Warung Kemi Romaosang, geginan puniki ngawit saking hobi masak saha ring ngarepin pialang indik dana. Selanturnyané, Suparta mapikedeh ring bisnis kuliner online. Dané nureksain pawasana promosi kajantenang becik. Anggaran promosi kapatehang yéning nyéwang genah langkungan dangan. Dané taler mapangupaya indik ring pangguna aktif ring média sosial, nabdabin mapanguning indik pikedeh warganet. Suparta kasarengin rabinipun nyobiahang makudang-kudang menu kuliner tradisional Bali, sakadi ayam guling, ayam guling cacah, ayam rica-rica, saté kakul, kakul nyat-nyat, miwah gulé kakul. Akéh krama sané matumbasan irika ngawigunayang jasa kurir ring aplikasi. Suparta sareng rabinipun taler ngatehang ajengan langsung. Indik bisnis puniki, dané taler nglanturang nénten ngarepin kapialang, duaning ring makasami angga bisnis kuliner online ring Bali saling sokong. Yang coba buka usaha kuliner niki, ternyata banyak juga yang peminatnya niku, dan support dari semeton-semeton yang lain niku, terus yang jalankan sampai sekarang niku. Kalau masalah harga sih standar, kalau model nyat-nyat yang jual 25.000 lengkap dengan sayur, sayur undis, sayur plecing, dan urap, dan sambalnya juga dapat juga sambal matah dan sambal nyat-nyat. Terus kakul nyat-nyat juga ada, kita jual 20.000 rupiah, lengkap dengan sayur juga. Terus dan sate kakul juga ada, dan terakhir ayam guling. Ayam guling itu yang jual sampai sekarang. Dan peminatnya sampai sekarang ya, bagus itulah. Makanya yang tetap jalankan seperti ini. Kalau masalah persaingan tadi? Kalau persaingan, kita sama semeton kuliner Bali saling support lah, nggak ada pemikiran negatif niku. Kita saling support dan saling, ya, saling share di FB, saling support lah gitulah. Nggak ada pemikiran negatif. Untuk kedepannya kita harapkan ya semeton kuliner Bali tetap maju dan bisa mungkin ke kancah internasional. Saking asil bisnis online kuliner inucap, dané maosang prasida ngamolihang pangupa jiwa 700.000 kantos ayuta rupiah rahina. Sané ngwantu kahuripanipun, Suparta pacang wéntenin genah anggén nglimbakang bisnis kuliner online ipun. Alit Setiawan miwah Ngurah Wira.